combien de jours, voilà combien de nuits, voilà combien de fois que tu es reparti. Tu m'as dit cette fois, c'est le dernier voyage, on en traverse le dernier jour. Pour un temps tu verras, je serai de retour. Le printemps c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins de Fleury et les ambulants dans les rues de Paris. Et quand reviendras-tu me dire, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne s'attrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Le printemps s'est enfui depuis longtemps déjà, craquent les feuilles mortes, brûlent les feux de bois. Avoir parti si longtemps cette fin d'automne, soudain je m'alenquille, je rêve, je frissonne, je tombe, je chavire, et comme l'oranguelle, je vais, je viens, je vire, je tourne, je me traîne, ton image me hante, je te parle tout bas, et j'ai le mal d'amour, et j'ai le mal de foi. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. J'ai beau t'aimer encore, j'ai beau t'aimer toujours, j'ai beau t'aimer ce soir, j'ai beau t'aimer d'amour. Tout l'enfant qu'il te faut revenir, ça ferait de nous des plus bons souvenirs. Je reprendrai le mot du merveille, qui me réchauffe bien au soleil. Je ne suis pas le seul qui meurt le chagrin, je n'ai pas la vertu des femmes de marin. Mais quand reviendras-tu? Au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape, ne se rattrape, ne se rattrape plus. Du mariage. Et toi, Lucie, déesse du lit où s'engendre la race. Et toi, déesse qui donna à Tiphys le premier gouvernail pour qu'il bride son navire et dompte les vagues. Et toi, dieu sauvage, maître des mers. Et toi, titan qui dans ta course distribue la lumière au monde. Vous, les dieux, par qui j'avoue, on jure à sa foi. Vous toutes, puissance que Médée seule a le droit d'invoquer. Chaos à la nuit éternelle, royaume de l'autre monde, fantôme sauvage, souverain du sombre empire, souveraine, enlevée aussi, mais jamais répudiée. Dieu, je vous implore, écoutez la voix du malheur. Venez, en ce jour, déesse de la vengeance et du crime. Venez, à mon secours. Les serpents s'agitent dans vos cheveux hérissés.
comme vous étiez le jour de mes noces. Venez offrir le trépas à la jeune mariée, le trépas à son père et à la nuée royale. Mais pour le marier, j'ai demandé un cadeau pire que la mort. La vie, qui de père, étranger, de ville en ville, exilé, craintif et redoutable, sans feu ni lieu, qu'il revienne frapper à une porte étrangère où on ne le connaît que trop, qu'il soit réduit à me demander en mariage. Enfin, je ne peux dire puisse que ces enfants ressemblent à leur père, que ces enfants ressemblent à leur mère. Ma vengeance est déjà là. Ma vengeance est déjà née. J'ai des enfants. J'éteindrai le flambeau des mains de mes ennemis. Le jour dans le ciel. Le soleil te regarde, ancêtre de ma race. Et nous, ici, nous le regardons parcourir indifférent la pure clarté de la route, sans arrêter le jour, sans refluer la nuit. Ancêtre de ma race, comme une grâce, laisse-moi voler dans le ciel. Confie-moi les guides de ton chat. Donne-moi les cheveux de feu au Ramsès. Que Corinthe brûle la ville entre deux mers, que l'isthme s'effondre dans les flammes et que les flots se rejoignent. Il ne me reste plus que porter moi-même dans la chambre la torche nuptiale, à égorger moi-même, après les prières rituelles, les victimes consacrées sur les autels. Courage! Tu chercheras toi-même dans leurs entrailles la voie de la vengeance. Si tu es encore en vie, si tu gardes quelques traces de ton énergie d'enfant, oublie que tu es femme, un être craintif. Arrange-toi de violence. Toutes ces horreurs dont la Crimée et la mer Noire ont été le théâtre se répéteront à l'isthme de Corinthe. Sauvage, inouï, terrible, effroyable sur la terre comme au ciel. Les images de malheur s'agitaient dans ma tête. Et massacre, cadavres mis en pièces jetés ça et là. Non. Pas j'ai des souvenirs trop innocents. Je n'étais encore qu'une petite fille. La douleur d'une femme est exigeante. Il m'en faut les traits supérieurs. Aujourd'hui, je suis mère. Arme-toi de colère. Prépare-toi à une lutte à mort. Un combat de furieuse. On se retrouve déjà sur des noces. Mais des répudiés doivent devenir légendaires. Comment diras-tu ton homme? À ta manière? Comme tu es parti avec lui? Mais c'est tergiversé. Ce foyer, tu l'as construit sur le crime. C'est par le crime qu'il te faut partir. Dieu du ciel, Dieu de la mer, venez assister à ces noces royales et bénissez-les. Et vous aussi, peuple d'Alter, venez à nous selon le rite. Un taureau blanc sera la première victime et offrira sa gorge au maître du tonnerre. Pour Lucie, une génisse au corps de neige, encore indemne du loup, encore intacte du mât. Déesse qui arrête Mars hérissée de fer et enchaîne ses mains sanglantes. Déesse qui apporte la trêve au peuple en guerre. Déesse qui tient la corne d'abondance. Douce déesse de la paix, reçoit un tendre sacrifice. Et toi, Dieu, qui porte le flambeau des noces légitimes, Dieu qui dissipe la nuit, sois notre témoin. Viens, garçon, viens ici, ivre et titubant, couronné de roses. Et toi qui brilles trop tard pour le désir des amants, amenant la nuit, puis ramenant le jour. Ce matin, des épouses t'appellent. Elle est belle,
plus belle que les femmes d'Athènes, plus belle que les filles de Sparte, de la ville sans murailles, où les filles courent comme des garçons dans les montagnes et nagent dans les eaux sacrées de l'Alphée. Qu'elle paraisse dans sa beauté, et Jason verra reculer devant lui Dionysos, le fils de l'éclair meurtrier, au char d'atelier de tigre. Il verra reculer Apollon, le frère de la Vierge guerrière, le dieu au trépied inspiré. Il verra reculer Castor et son frère Pollux, le boxeur. Maître des cieux, telle est ma prière. Que cette femme soit le plus parfaite des épouses. Que cet homme soit le plus parfait des époux. Quand elle danse au milieu des femmes, son visage brille et les autres s'éteignent. Ainsi, la splendeur du soleil fait pâlir les étoiles. Les Pléiades s'éteignent les nuits de pleine nuit. Comme le miroir de son disque resplendit. Ainsi, la troupe sirène éclabousse la neige. Et le berger voit étinceler l'or dans du givre de bois. Arrache-toi l'étreinte de la terrible Caucasienne. Tu n'as connu qu'une femme au désir effrayé, une femme qui te forçait à la prendre, une femme que tu tenais en tremblant dans tes bras. Retrouve le bonheur en prenant la jeune fille des rives grecques et en prenant des mains de ses parents. Hymen, noble fils de Bacchus qui tient la tire par l'hymen, il est temps. Allume rituellement le pain de la torche hérissée. Fais jaillir l'étincelle de tes doigts langoureux. Qu'on entende ricaner aux chansons bouffonnes, que la foule s'exclame en plaisanterie grotesque. Quant à elle, l'étrangère, qu'elle parte dans la nuit, sans amour, qu'elle parte dans la rue, comme une nuit, enlevée par un homme de passage. Un chant nuptial a frappé mes oreilles. Moi, un malheur pareil. Non, je ne peux pas y croire. Jason aurait pu faire cela après m'avoir volé un père, une patrie, un royaume. Abandonné, seul chez des étrangers. Sans un geste, sans égard pour sa dette, sans égard pour mes crimes. Il m'a vu vaincre les flammes et les flots. Croit-il donc éteindre le feu des sorciers? L'esprit s'égare et m'emporte sans but et sans raison. Où me viendra la vengeance? Si seulement il avait un frère. Il a une femme. C'est à elle qu'il faut m'en prendre. Je l'égorgerai. Suffira-t-elle à ma douleur? Les cités grecques, les villes barbares, savent des façons de faire que tes mains ignorent. C'est le moment de t'y mettre. Que tes crimes te servent de guide, qu'ils reviennent te conseiller. Tous. L'illustre domaine du royaume que tu as volé. Un enfant, ce frère, ce compagnon de ta jeunesse criminelle, poignardé sous les yeux de son père, son corps mis en pièces et jeté à la mer. Le vieux Péléas, coupé en morceaux et précipité dans une chaudière bouillante. Deuil et sacrilège. Le sang coulait, coulait. Mais j'agissais sans haine. J'ai eu un amour malheureux. Sauvage. Oui. Que Jason pouvait-il faire, soumis à des lois étrangères et aux caprices d'un autre? Il devait se plonger une épée dans le cœur. Tu as mieux à dire, ma folie. Tu as mieux à dire, la douleur.
Blandine, c'est encore possible. Qu'ils vivent, je Jason ne trouve pas. Le mien, même s'il a changé, qu'il vive en mémoire de nous. C'est Crayon le coupable. Le seul coupable. Usant de son pouvoir de roi, il a défait un mariage, enlevé des enfants à leur mère, détruit ce lien qui légitimait leur naissance. C'est lui seul qui doit payer, lui qu'il faut atteindre. De sa maison, je ferai un monceau de cendres. De l'incendie montera une fumée fauve que verront encore les marins doublant le cap Malais. Tais-toi! Je t'en prie, tais-toi. Pleure, mais au silence. Cache ta douleur. Il faut savoir encaisser les coups les plus rudes. Sans un mot. Rester impassible. Pour pouvoir ensuite riposter. Seule la douleur qui se cache est efficace. Avouer sa haine, c'est perdre sa vengeance. Il faut bien peu souffrir pour pouvoir encore ruser et calculer. Il n'est de grande douleur qu'exhiber. Je passe à la Arrête! C'est une folie! Arrête! Mon enfant! Même muette, même sans bouger, tu es déjà menacée. La fortune ménage les forts, mais écrase les faibles. Pour briller, la valeur doit-elle encore en avoir l'occasion? La valeur trouve toujours l'occasion de briller. Il n'y a plus d'espoir, plus d'issue. Il ne reste que le malheur. Perdre l'espoir, c'est perdre aussi le désespoir. Et le roi de Colcos, trahi par ton époux! Ta puissance n'est plus. Ne te reste rien. Il me reste de m'aider. Regarde-moi. Je suis la mer et la terre, le feu et le fer, les dieux et la foudre. Le roi est redoutable. Mon père aussi avait été roi. Tu ne crains pas les soldats? Non, pas même ceux qui jaillissent du sol. Tu mourras. C'est ce que je veux. Sauve-toi. J'ai regretté jadis de m'être sauvée. M'aider. Je saurais m'aider. Tu es mère. Tu vois pour quel époux? Tu hésites à partir? Je partirai. Mais avant, je me serai vengée. Notre vengeur se lancera tout de suite. Je saurais peut-être le retarder. Ces deux paroles, tu es folle. Maintenant, arrête tes menaces. Rabat ton orgueil. Il faut te soumettre aux circonstances. La fortune peut tout me prendre, sauf mon orgueil. Mais j'entends grincer une porte. Quelqu'un sort du palais royal. Qui est-ce? C'est Crayon, le maître des Grecs, tout bouffi d'importance.
dois obéir au roi. Va-t'en, pars d'ici. Monstre au cul horrible, disparaît. De quoi suis-je accusée? Quelle faute me condamne à l'exil? L'innocente qui demande pourquoi on la condamne à l'exil. Si c'est le juge qui me condamne, donne tes ordres. Si c'est le tyran, donne tes ordres. Juste ou injuste, tu dois te plier à la volonté royale. L'injustice des rois ne donne pas la chance à leur trône. Va pleurer en Arménie. J'y retourne, et celui qui m'a emmené doit m'y reconduire. Trop tard, ma décision est prise. Avant de juger ton affaire, il faut aussi écouter notre partie. Ton verdict est peut-être juste, mais la cause n'a pas été correcte. Avais-tu écouté Pélias avant de l'exécuter? Mais parle, une si belle cause doit se faire entendre. M'attacher à vous, calmer un cœur brûlant de colère. Installé orgueilleusement sur son trône, un roi s'imagine qu'il ne peut sans déchoir revenir sur sa décision. Je le sais, j'ai grandi dans une cour royale. Même si aujourd'hui je suis déchue et lamentable, si je suis une fugitive, une mendiante solitaire, une femme abandonnée, un monceau d'affliction. Je brillais autrefois aux côtés de mon père. J'étais une noble héritière, la petite fille du soleil. Belle, noble, heureuse, les prétendants me courtisaient. Aujourd'hui, c'est moi qui courtise les hommes. Rapide de la fortune et changeante, elle m'a précipité de mon trône et jeté en exil. Faites donc confiance à la royauté. La puissance va à l'un, quitte l'autre, au hasard et sans crier gare. Il n'est pas de splendeur ni de privilèges royaux qu'un jour m'emportera, sinon le pouvoir de secourir les affligés. Voilà la seule gloire que j'ai ramenée avec moi d'Arménie. L'honneur insigne d'avoir sauvé l'élite de votre jeunesse. Grâce à moi, Orphée est vivant, son chant attendrit les pierres. Grâce à moi, ils sont vivants, les rois du soleil. Orphée, élincé, dont le regard perçant porte loin sur la mer. Je ne parlerai pas du roi des rois. Pour lui, on ne me doit rien. Pour lui, je ne demande rien. Les autres, je vous les ai ramenés. Lui, je l'ai emmené avec moi. Maintenant, à ton tour de parler. Accumule les reproches, j'avouerai tout. Mais je n'ai qu'un seul crime à avouer. J'ai ramené la nef Argo et je l'ai sauvée. Que je reste à ma place que je reste à ma place de petite fille. Que je reste à ma place aux côtés de mon père. Et c'en était fini du roi Pélage et de tout le pays grec. Je suis coupable de triomphe. Tu le savais déjà quand je venais me traîner à tes pieds. Si tu ne peux pas me trouver un asile au fond de ton royaume, trouve-moi un coin où cacher ma misère. Je ne suis pas... Je ne suis pas un de ces prototypes tyranniques qui piétinent orgueilleusement les miséreux. J'ai fait mes preuves. Je me suis illustré en choisissant pour gendre un exilé, un homme dans le malheur, terrorisé, poursuivi par Acas, le roi de Thessalie qui veut se venger et le tuer. Pour le meurtre de son père, un vieillard sans défense, exténué par l'âge, qui fut coupé en morceaux, il demande justice pour ses sœurs, trompées dans leur amour filial, et poussées par des ruses au plus horrible des parricides. Jason peut plaider l'innocence. Il n'a pas de sang sur les mains, il ne fut pas ton complice. C'est toi la coupable, toi qui as monté ces affreuses machines. Tu as la malignité d'une femme et toute leur audace. La force d'un homme sans honneur et sans mémoire. Pars d'ici, débarrasse le royaume, emporte tes herbes de mort, va t'installer en d'autres lieux, va ailleurs, inquiéter d'autres dieux. Tu me forces à partir? Rends à la fugitive son navire! Rends-lui son compagnon! Pourquoi suis-je la seule que tu expulses? Je n'étais pas venue seule! Pourquoi distinguer entre les deux coupables? C'est pour lui que Pélias est mort, pas pour moi! Ajoute à cela le pillage, un père abandonné, un frère assassiné, et tout ce que mon mari fait faire à ses jeunes épouses. Ces crimes ne m'appartiennent pas, même si je les ai commis. Ce n'est pas
Va, je prendrai soin de tes fils, comme un père. Moi, au nom de la couche légitime de la chambre royale, au nom de ses espoirs à venir, au nom de ces royaumes que la fortune inconstante fait et défait tour à tour, je t'en prie, donne-moi du temps, un peu de temps, que j'embrasse mes fils une dernière fois. Peut-être mourrai-je. Tu veux du temps pour tendre tes pièges. Quel piège, en quelques instants. Quelques instants suffisent pour faire le mal. Tu refuses même de quelques instants à une malheureuse pour pleurer? Une peur au fond de moi me dit de repousser tes prières. Pourtant, tu auras un jour de grâce. Un seul jour pour préparer ton départ. Oh, tu dois encore donner sur ce temps que tu m'accordes. Moi-même, je vais attentionner. Ce sera la peine capitale. Si tu n'as pas quitté l'isthme au lever du jour. Mais les cérémonies de mariage réclament ma présence. Le dieu Hymen, un jour de noces, exige son dû de prière. Où cours-tu si vite, si loin de la maison? Ma petite, reste. Maîtrise ta colère. Contiens-toi. La voici titubante, comme une possédée. Une de ces bacchantes qui ont le dieu en elle. Ces folles qui courent dans la neige, sur le bord des montagnes de Nisa. La voici comme ces femmes, galopant sans but, le corps disloqué, avec sur le visage tout le signe de la fureur. Les joues enflammées, un souffle profond et haletant, une voix puissante. Ses larmes ruissellent. Elle rit, elle passe d'un extrême à l'autre. De quel côté va basculer son cœur? Qui sera sa victime? Elle hésite. Elle mijote un crime. Et pas un crime de rien du tout. Pas un crime médiocre. Je reconnais sur son visage les signes de sa colère d'antan. Elle va se vaincre elle-même. Il y a là qui se prépare quelque chose de grand, de fou, de sauvage, de monstrueux. C'est le visage de la fureur. Je le vois. Grand Dieu, pourvu que je m'égare sur de fausses craintes. Malheureuse, tu voudrais savoir jusqu'où laisser aller ta haine? Mais prends modèle sur l'amour. Moi, je vais laisser passer ces noces royales sans rien dire. Ce jour s'écoulera comme un autre. Ce jour qu'un ambitieux a tant appelé de ses voeux qu'un autre ambitieux lui a offert. Mais tant que la terre et le ciel l'un sur l'autre s'équilibreront, tant qu'avec le jour se lèvera le soleil, qu'avec la nuit se lèveront les étoiles, jamais ne cessera ma fureur, jamais ne cessera ma rage de vaincre. Ni les flots des torrents, ni la mer des montées, ni le mistral quand le vent se lève. Les redoutés créants et les armées du roi de Thessalie, mais même contraint, même forcé, il pouvait venir réparer à sa femme une dernière fois. Il a eu peur, le terrible chasson. Il pouvait, puisqu'il est le gendre du roi. Il pouvait, puisqu'il est le gendre du roi, reculer leur affreuse de mon exil. Un seul jour pour 2 enfants. Mais de cet instant, je ferai un instant d'éternité. De ce jour, un jour mémorable. Jour de chaos, jour de profanation. Regarde d'abord les périls qui t'attendent. Innombrables si tu t'obstines cette fois. On ne s'attaque pas impunément au pouvoir.
Dieu m'envoie des amis pour me secourir. Ils deviennent pires que des ennemis. Si je dois rester fidèle à ma femme, elle le méritait. C'était la mort. Si j'ai refusé de périr, je devais trahir ma foi et me conduire comme un misérable. Je trahis. Ce n'est pas la peur qui l'a emporté, mais l'amour de mes enfants. J'ai tremblé pour eux. Ils les auraient tués après nous. Sainte Justice, tu as une place dans le ciel, j'invoque ta puissance. Je te prends à témoin. Le Père n'a cédé que devant ses fils. Elle-même, avec sa sauvagerie et son cœur rebelle, elle-même préfère ses enfants à son époux. Je me suis armé de courage et j'ai décidé de venir la voir. J'affronterai ses colères avec une seule prière. La voici. Elle m'a vu et elle a bondi. Une furieuse avec un masque de haine. Sa douleur est tout entière sur son visage. Je pars, Jason. Oui, je pars. J'ai l'habitude des voyages. Moi, jusqu'ici, c'était toi qu'en partant je protégeais. Mais aujourd'hui, j'ai de nouvelles raisons de fuir. Je m'en vais. Je quitte notre maison parce que tu me répudies. Mais chez qui me renvoies-tu? Irai-je à Cocos et sur les rives de la Volga? Au royaume de mon père et sur les terres que mon frère a inondées de son sang. Où veux-tu que j'aille? Et quelle mer dois-je franchir? Par le Bosphore, j'ai reconduit une noble troupe de rois. Poursuivre un infidèle? Je passais les Dardanelles. Irai-je dans la petite Iolcos? Irai-je en Thessalie? Les voies qui pour toi j'ai ouvertes, pour moi je les fermais. Où me renvoies-tu? Tu me redonnes à l'exil, mais à l'exilé, tu ne me donnes pas d'asile. Quel œil, le gendre du roi a parlé. Je ne refuse pas d'obéir. Ajoute des châtiments affreux, je les ai mérités. Que le roi tourmente la concubine, qu'il la brutalise jusqu'au sang. C'est sa colère de roi. Qu'on charge mes mains de chaîne, qu'on m'enferme pour toujours dans un cachot obscur. J'en dirai tout, je mérite le pire. Et toi, tu ne te souviens pas? Rappelle-toi, les taureaux naissent de feu. Puis la horde terrifiante sauvage, armée de flamboyantes d'Aïtès, surgit toute armée du champ labouré. Les enfants ridicules de la terre sur mon ordre s'entretuèrent. Rappelle-toi, la toison d'or, la peau du bélier d'Aïtès que tu venais chercher. Un monstre à la garde qui ne dormait jamais. J'allais plonger dans un profond sommeil. J'ai trahi mon frère. J'ai tué. Les crimes succédaient aux crimes. Jason, rappelle-toi cette fille que je prenais au piège et qui découpait en morceaux leur vieux père dans le faux espoir de le ressusciter. Jason, rappelle-toi, j'avais laissé mon royaume pour aller reconquérir celui d'un autre. Au nom de ces enfants qui deviendront peut-être, au nom de ce foyer que maintenant tu possèdes, par les monstres vaincus, par ces mains qui ne t'ont jamais rien refusé, par tes peurs passées, par le ciel et la mer témoins de mes noces. Pitié, tu es un homme comblé, je suis une mendiante, à ton tour de donner. Pitié. Là-bas, il y avait des richesses, cet or que les Russes vont raser dans des contrées lointaines et rapportent par les Indes brûlées de soleil. Le palais en regorge et nous en ornons les arbres des forêts. Dans mon exil, je n'ai rien emporté que le cadavre de mon frère. Et encore, je l'ai jeté morceau après morceau pour protéger ta fuite. Pour toi, j'ai perdu ma patrie, mon frère et mon honneur. Telle fut ma dot lorsque je t'épousais. Rends-la-moi puisque tu me répudies. Créon, qui te hait, voulait ta mort. J'ai pleuré, je l'ai fléchi.
Il a consenti à l'exil. Je croyais que l'exil était un châtiment. Voilà que c'est un cadeau. Pars quand tu peux encore. Enfuis-toi, va-t'en d'ici. La colère des rois ne retourne jamais. Tes conseils ne profitent qu'à Créuse. Tu te débarrasses d'une concubine qui la gêne. Voici que Médée m'accuse d'aimer. Médée t'accuse de meurtre et de trahison. Quel meurtre peux-tu me reprocher? Tout va bien. Comme bien. Celui que tu commets aujourd'hui en me rendant coupable de tout. C'est toi. Ces crimes sont les tiens. À qui ont-ils profité? Tous peuvent convaincre ton épouse d'infamie. Seule, tu dois encore la défendre. Seule, tu dois la déclarer innocente. Quand quelqu'un commet un crime pour toi, tu dois l'innocenter. Il est bien triste si on la doit à la honte. Il te suffit de refuser cette vie et cette honte. Tu ferais mieux de te calmer. Domine ta colère. Pense aux enfants. Je les repousse. Je les refuse. Je les renie. Mes enfants qui crient donnera des frères. La reine est puissante. Eux sont des fils d'exil et des miséreux. Que chaque devienne ce jour de malheur qui, à ma noble progéniture, unirait une descendance infâme. Mère et fils d'Apollon, les enfants de Sisyphe. Tu veux, misérable, m'entraîner dans ta chute? Pourquoi? Créons-lui à écouter les prières d'une mendiante. Dis-moi ce que je peux faire. Moi, tu commettrais un crime. Je suis plus entre deux rois. Il y a plus redoutable que ces rois. Il y a Médée. Engageons la lutte. Laisse-moi me battre. L'enjeu sera Jason. Non. Je n'en peux plus. Je suis vaincu et je me rends au malheur. Toi-même, prends garde. Tu connais les coups que réserve le sort. J'ai toujours surmonté la fortune. La caste s'obstine et menace. Créons encore plus près. Puis l'un et l'autre. Non, Médée ne te demande pas de t'armer contre ton beau-père, ni de te souiller du meurtre d'un parent. Reste innocent. Pars avec moi. Et qui tiendrait tête aux deux armées convergentes contre nous? Hein? Que faire, Sikias? Et Créon réunissent leurs forces. Ajoute l'Arménie. Ajoute Aétès menant son armée site aux côtés des Grecs. Je les engloutirai. J'ai peur des rois et des sceptres menaçants. Veille plutôt à ne pas les envier. Arrête. On va nous surprendre. Voilà comment on sommes ensemble à parler. C'est le moment. Jupiter, donne, emplis le ciel de ta puissance. La main à droite. Prépare tes revanches. Déchire les nuées. Et brûle les divers. Ne mesure pas ta violence à l'aune de la justice. Quelle que soit ta cible, elle sera la bonne. Quelle que soit ta cible, ta foudre ne peut se tromper de cible. On trouve la raison. Parle calmement. Si quelque chose se trouve dans la maison de mon beau-père qui puisse adoucir ton départ, demande-le. Tu le sais? J'ai toujours surmonté la fortune. J'ai l'habitude. Je ne demande que mes enfants qui puissent m'accompagner dans mon exil, que je puisse les serrer contre ma poitrine. Tu auras d'autres fils. J'aimerais entendre ta prière, mais mon amour de père me l'interdit. Et l'amour d'un père est sacré. Le roi lui-même ne pourrait m'y contraindre. Ils sont ma raison de vivre, le réconfort de mon cœur, usé par les soucis. Plutôt perdre la vue, plutôt perdre l'usage de mes membres, plutôt perdre la vie. Il aime donc à ce point ses fils. C'est bien. Le voici dans le piège. Je connais cette entraîne. Laisse-moi les voir avant de partir. Leur donner mes derniers conseils. Que je puisse les serrer contre moi pour la dernière fois.
C'est aussi un réconfort. Enfin, et ce sera le bon niveau. Je te demande d'oublier tout ceci. Ce flot de paroles désespérées. Souviens-toi de mes bontés. Efface de ta mémoire ma colère d'aujourd'hui. C'est déjà tout oublié. Et toi aussi, je t'en prie. Domine le plus élément de ton esprit. C'est arrivé aussi, Olivia. Force au monde, ni incendie, ni ouragan, ou machine de guerre, n'a la violence d'une femme abandonnée, n'a son ardeur, sa haine. C'est un feu aveugle, attisé au vent de sa haine. Elle ne craint ni maître, ni frein. Sans crainte de la mort, elle brûle d'affronter des épées nues. Dieu, épargnez-nous. Dieu, faites-nous grâce. Laissez libre en paix le conquérant des mers. Mais il y a la fureur du vaincu, du roi de l'autre empire, du maître de l'univers. Un garçon eut l'audace de conquérir le chef du temps. Il oublia les bornes du domaine paternel. Dans sa fureur, il incendia le ciel et périt dans le brasier qu'il avait allumé. On ne craint rien à emprunter une voie toute tracée, pas par où les gens sont toujours passés. Le chemin est sûr, sans profaner l'ordre sacré du monde, sans violer l'univers. Ils ont payé les audacieux, tous. Ils avaient tenu les fameuses rames, volé la forêt sacrée du Pélion et saccagé son ombre épaisse pour leur fabuleux navire. Ils avaient passé les écueils mouvants, vaincu les dangers de la mer et jeté l'ancre à une rive barbare pour piller l'or étranger. Ils avaient vengé la mer, mais en expiant les lois de l'océan
Ils ont payé. Typhus fut le premier. Il avait vaincu les profondeurs. Mais il laissa son gouvernail à un barreau novice. Et sur une plage étrangère, loin du royaume de son père, il mourut. Un simple terre l'a recouvert. Il gît sans gloire parmi les ombres anonymes. Depuis, en mémoire de son roi perdu, au Lysiarque prisonnier, tous les navires venus relâcher dans son port. Que maudissent les marins en quel miné. Ce fut Orphée, le fils de la muse. Quand il touchait des cordes de sa lyre, la mélodie arrêtait les torrents. Les vents se taisaient. Et les oiseaux oubliaient de chanter. Venant à lui avec les arbres de la forêt, Orphée fut mis en pièces. Et ses membres jonchèrent la campagne. Pendant que sa tête courait au fil. Puis il descendit dans le Styx et le Tartare. Et cette fois, il n'en revint pas. Et lui qui fut le premier, lui qui donna l'ordre de conquérir la Toison d'Or et de construire le premier navire, Pélia, il a fini bouilli, puis dans un petit chaudron mijotant sur le feu. Dieu, vous avez bien rangé la mer, épargné Jason. Il ne faisait qu'obéir aux vents. Horreur et épouvante. La catastrophe est là. Monstrueuse. Sa douleur grandit et se nourrit d'elle-même. Mais Dieu retrouve intact sa puissance passée. Je l'ai souvent vu en proie à la fureur. S'attaquer aux dieux, et plier le ciel. Ce qu'elle était préparée pour traiter de m'aider à faire des prodiges. Elle est sortie de la maison en dansant comme une folle. Elle s'est ruée dans son antre sinistre. Elle a étalé ses trésors. Elle a extrait ce qu'elle possédait de plus affreux. Avant, elle n'osait même pas y toucher. Elle a fait surgir du secret des profondeurs ses mystérieux maléfices. Elle a levé la main gauche, prononcé les mots du sombre rituel. Elle invoque toutes les pestes, depuis les fléaux venus du désert brûlant d'Afrique jusqu'à ceux que recèle dans ces neiges éternelles le Caucase figé par un froid polaire. Elle invoque tous les monstres. Et voici qu'attirés par son chant, les serpents sortent de leur trou. Un immense cobra étire son corps. Et darde de sa langue fourchue, cherchant sur qui cracher son venin de mort. Et le chant de vie se place. Son corps gonflé se replie et il reste lobé. Que font là ces bestioles? D'où viennent ces calamités calamiteuses? Elles viennent du fin fond de la terre, où mes poisons je puiserai dans le ciel. Il est venu le temps de la vraie grandeur. Pour cela, il me faut un monstre sublime, pas un vulgaire reptile. Ici, le grand serpent qui rampe dans le ciel comme un immense fleuve, immense et tumultueux. Que descende le dragon qui enlace ces énormes méandres, la petite et la grande ours. Sur l'une se guident les Syriens, sur l'autre les marins grecs. Que descende le serpentaire qui relâche son étreinte. Que mon chant fasse venir Python qui osa s'attaquer aux dieux jumeaux. Ainsi, elle évoque toutes les races de serpents. Elle vient. J'entends son pas. Elle chante. Elle titube comme une démente. Les premiers accents. Le ciel a frémi.
j'implore, peuple du silence, dieux infernaux, chaos aveugles, demeure obscure du dieu de l'ombre, âmes enchaînées aux rives du Tartare, dans la grotte de la mort décharnée, renoncez au supplice et venez vite à des noces comme vous n'en avez jamais vu. Maintenant, toi que j'ai rituellement convoqué, astre de la nuit, viens avec ta face des mauvais jours, ton masque cornu et menaçant. Viens, il est temps, bébé, il est temps, viens m'assister. Ce sacrifice est pour toi. Pour toi, ces guirlandes de serpents tressées 9 par 9 de mes mains sanglantes. Pour toi, ces vipères arrachées au corps de Typhée le rebelle qui ébranla le pouvoir de Jupiter. Voici le sang du passeur, voici le sang du traître Nessus, le cadeau de sa mort. Voici les cendres du bûcher de l'État tout imprégné du poison herculien. Voici des plumes trouvées dans la grotte des Harpies, après que Zétès les ait chassées de leur retraite inaccessible. Ajoute enfin les plumes d'un oiseau de l'herbe, trempé, atteint par une flèche, trempé dans le poison de l'herbe. Autel, vous avez tremblé. Les trépieds ont bougé. Je reconnais les signes. La déesse acquiesce à ma prière. Le char d'Hécate, je le vois. Le char rapide de la déesse des triples carrefours. Ce n'est pas le disque lumineux qui parcourt le ciel nuit de pleine lune. C'est la face sinistre et pleine qui descend à la pète, menaçant des sorcières thésaliennes. Bien, astre blafard, répand un jour funèbre, terrorise les peuples comme jamais. Les gongs retentissent en vain, le bronze précieux ne pourra rien pour toi. Les Corinthiens ne te libéreront pas. Pour toi, le sacrifice rituel, pour toi, le sang versé sur l'autel de terre, pour toi, le feu volé sur un bûcher funèbre allumé dans la nuit. Pour toi, je vais m'entailler les bras avec le couteau sacrificiel. Que mon sang coule sur l'autel. Ma main apprend à manier le poignard. Apprends à verser le sang de ta race. Le coup à porter vers le liquide sacré. Artémis, si trop souvent je t'importune de mes prières, pardonne-moi, je t'en prie, fille de Zétès. Bien souvent, j'ai invoqué ton arc, toujours pour la même cause, toujours pour Jason. Aujourd'hui, voici le manteau de Créuse, empoisonne. Qu'un feu rampant pénètre au fond de ses moelles et les brûle. Enferme une ardeur obscure dans l'éclat fauve de l'or. Un feu invisible qui couve. Il faut qu'ils échappent à la vue. Qu'indécelables touchés, leur chaleur pénètre dans ses veines et atteigne son cœur. Il faut que ses membres se liquéfient, que ses os fument, que sa chevelure s'embrase et que la fiancée éclipse de sa flamme les torches nuptiales. La prière est exaucée. Hécate a aboyé 3 fois. 3 fois du feu sacré a jailli une flamme en signe de mort. Tout est accompli. Toutes les forces sont conjuguées. Fais venir mes fils. Je veux leur confier les précieux cadeaux qu'ils les portent à la fiancée. Allez, mes fils. La fortune abandonne votre mère.
aller voir l'autre, aller la combler avec des cadeaux, la submerger de prières. C'est elle la maîtresse. C'est elle la marâtre. Partez et revenez vite, que je puisse connaître une dernière fois le bonheur de vous serrer dans les bras. Plus de royaume. Le père et la fille gisent confondus sous le décombre de l'incendie. Comment se sont-ils laissés surprendre? Comme tous les rois, ils ont accepté les cadeaux. Et le piège était à l'intérieur? Comment est-ce possible? Moi-même, je ne comprends rien. Tout est fini. Pourtant, je n'arrive pas à le croire. Comment le drame est arrivé? Un feu furieux a embrasé en même temps toute la maison du roi, comme au même Simon. Déjà, le palais est entièrement en ruine, et on craint pour la ville. Mais il faut éteindre les flammes avec de l'eau. C'est là le plus extraordinaire de ce drame. L'eau nourrit le feu, et plus on combat le brasier, plus il brûle avec force. Il retourne les armes contre nous. C'est une noce vraiment extraordinaire. Pourquoi hésiter? Je comprends rien au moment, c'est le bon. C'est vengeance qui se réjouit au bien début. Il y aura d'autres épisodes. T'as cru avoir encore de l'amour si tu suffis déjà, ça ne se remarque pas. Invente un châtiment nouveau, des tourments inouïs. Débarrasse-toi de tout respect humain, viole tous les interdits. Prépare-toi avec toi-même. On ne se fait pas justice en gardant les mains pures. Votre-toi dans la colère. Dors là, réveille-toi. Va chercher autour de ta poitrine des violences et des passions de jadis. Va, que les hommes comprennent que tes crimes passés étaient peu de choses. Quelques petits services rendus à d'autres. Je ne sortais pas du même ordinaire. C'est maintenant que je suis m'aidée. Mon génie a grandi dans le mal. Quel bonheur, quel plaisir d'avoir arraché la tête de mon frère. Quel bonheur de l'avoir découpé en morceaux. Douleur, cherche ton argile. Maintenant que tes mains savent façonner toutes sortes de crimes. Colère, où te lances-tu? Quelle flèche destines-tu à l'infidèle, à mon ennemi? Quelle sottise d'avoir agi si vite. Si seulement j'avais su attendre. Mon ennemi aurait eu des enfants avec la putain. C'est le crime suprême, je le sais. Il faut que mon cœur se prépare. Enfants qui furent un jour les miens, à vous de payer pour les crimes de votre père. Qu'ils meurent, ce ne sont pas mes fils. Qu'ils meurent, ils sont à moi. Criminels sans faute, criminels sans reproche, criminels innocents, je le sais, je l'avoue. Qu'ils meurent. Pour leur mère, ils sont déjà morts, alors qu'ils meurent pour leur père. Colère, je vais où tu me conduis. Si seulement mon ventre avait accouché d'une progéniture aussi nombreuse que celle de la rencontre Niobé, avoir porté 14 enfants, je n'ai pas cette fille pour me manger.
Pour mon père, pour mon frère, j'accède mes 2 enfants le concierge. Voici la victime que j'aime pas ton ombre. Douleur, profite de cet instant. Quel est ce bruit soudain? On court aux armes, on cherche pour me tuer. Je n'ai pas fini mon œuvre, je n'ai pas fini mon massacre. À mon courage, vous pourrez prouver publiquement ta valeur. Montre ta main au peuple. À moi, les fidèles sujets, si vous compatissez au malheur du roi, à moi, saisissons-nous de la coupable, saisissons-nous de sa personne. Vite, vite, les braves, armez-vous à la garde, qu'on ramène des pics et des pioches, qu'on rase la maison. Jour de fête, jour de noces, Dieu enfin vous mettre favorable. Marche, continue. Tant que tes mains sont encore brûlantes, continue. Tu as commis un crime et tu n'es pas encore allé au bout de ta vengeance. On te revoit. La colère est déjà retombée. Pauvre de moi, qu'ai-je fait? Je l'ai fait, le remords ne change rien. Une douleur, une vague de plaisir me submerge. Une jouissance s'empare de moi. Elle grandit. Je suis comblée. Car maintenant tu es là, tu assistes au spectacle. Tout ce que j'ai fait jusque-là ne compte pas à mes yeux. Les crimes commis sans toi s'effacent aussitôt sans laisser de traces. Elle est là-haut! Sa silhouette se détache sur le toit. Ramenez des torches, qu'elle tombe dans l'incendie qu'elle a allumé. Jason, entasse du bois pour tes fils. Construis-leur leur péché. Élève leur tombeau. L'un est allé au bout de son destin. L'autre va connaître le même sort sous tes yeux. Par tous les dieux, par nos communes errances, par le lit partagé, que je n'ai jamais trahi, épargne cet enfant. Il est un coupable, c'est moi. Je me livre à la mort. Tranche la tête, criminelle! C'est là où tu relâches. Dans la plaie qui te fait souffrir que j'aurais mieux le faire. Va donc, bel orgueilleux. Va courtiser les jeunes filles. Abandonne donc la mère de tes enfants. Un seul suffit à la justice. Si un seul suffisait, je n'en aurais commis aucun. Ma douleur est trop grande. Je vais les égorger tous les deux. Va! Achève ton entreprise criminelle. Je cesse mes prières. Évite seulement de prolonger mon supplice. Douleur, profite de cet instant. Le jour et ce jour est mien. J'utilise le temps accordé. Tue-moi, criminel! Tu me demandes pitié, Jason? Nous avons touché au but, alors tout va bien. Jason, lève tes yeux gonflés de larmes. Jason, tu m'avais oublié. Reconnais maintenant ton épouse. Une route s'ouvre dans le ciel. Il y a là pour moi 2 serpents qui m'attendent. Le cou attelé, je les vois, leurs coups écailleux. Tiens, père, garde tes enfants. Je m'envole emporté par le chariot. Va. Parcours le ciel et les espaces légers de l'éther. Va témoigner partout où tu iras que les dieux n'existent pas.